Sudah lebih 2 dekade berlalu sejak pemergian tragis Yusuf Majid, seorang pelakon ternama, suami tercinta, dan lelaki yang pernah dianggap Sarimah binti Ahmad sebagai pelabuhan terakhir dalam hidupnya. Namun hanya baru-baru ini wanita anggun itu, yang selama ini menyimpan luka dalam diam, memecah kesunyian yang telah lama membelenggu hidupnya. Dalam satu temu bual khas yang disiarkan secara eksklusif lewat malam, di sebuah saluran dokumentari tempatan, suara Sarimah kedengaran gemetar, tetapi tegas. Ia bukan semata-mata suara seorang balu yang merindui arwah suaminya, tetapi suara seorang wanita yang selama ini dipenjara oleh rahasia, oleh kehilangan, dan oleh trauma yang tidak pernah sempat dirawat. Saya masih ingat malam itu. Malam terakhir dia pulang. Dia basah kuyup, seolah-olah keluar dari hujan, walaupun langit cerah. Katanya perlahan, matanya tidak berani memandang lensa kamera. Dia peluk saya kuat sangat. Tapi saya tak tahu itu pelukan terakhir. Perkataan demi perkataan yang dilafazkan Sarimah bukan hanya menyentuh, tapi memotong jiwa sesiapa yang mendengarnya. Buat pertama kali dalam sejarah hidupnya, wanita ini menceritakan bagaimana malam yang sepatutnya menjadi biasa-biasa sahaja, bertukar menjadi titik mula derita yang berpanjangan. Suaminya, Yusuf Majid, bintang layar perak yang disanjung tinggi, telah ditemui tidak sadarkan diri di dalam kereta di tepi jalan Seremban Kuala Pilah. Dunia menggelar insiden itu sebagai kemalangan tragis. Tetapi bagi Sarimah, itu adalah awal kepada satu teka-teki hidup yang tidak pernah terjawab. Apa yang menyebabkan Yusuf memandu ke arah yang tidak pernah dilalui sebelumnya? Kenapa telepon bimbitnya tidak dapat dihubungi sejak petang itu? Dan lebih aneh lagi, kenapa gambar terakhir di dalam teleponnya menunjukkan seseorang yang bukan dirinya? Sarimah tidak pernah diberi peluang untuk bersedih sepenuhnya. Sejurus selepas berita kematian Yusuf tersebar, media menyerbu rumahnya tanpa belas kasihan. Ada yang menyebarkan spekulasi murahan, mengatakan kononnya Yusuf berada dalam tekanan akibat konflik rumah tangga. Ada yang lebih kejam, mendakwa Sarimah menyimpan rahasia tentang sisi gelap rumah tangga mereka. Namun, apa yang tidak pernah diketahui umum ialah Sarimah telah menanggung bukan sahaja kehilangan, tetapi juga satu bentuk penderitaan emosi yang tersembunyi yang datang bukan daripada Yusuf, tetapi dari mereka yang kononnya peduli. Saya tak boleh keluar rumah tanpa diperhati. Di masjid pun, saya dengar bisikan orang. Mereka tanya, "Apa sebenarnya jadi malam tuh, Kak Mah?" Saya sendiri pun tak tahu. Ujar Sarimah, menggenggam erat seutas tasbih kecil yang kelihatan lusuh, satu-satunya peninggalan Yusuf yang masih disimpannya di bawah bantal selama ini. Lebih mengejutkan, Sarimah turut mendedahkan satu kejadian ganjil yang berlaku seminggu sebelum kematian Yusuf. Dia jadi lain sangat, katanya. Yusuf bukan jenis yang senyap, tapi minggu tuh dia banyak termenung. Kadang-kadang saya tengok dia bercakap sorang-sorang dalam bilik gelap. Malam sebelum tragedi itu, Yusuf sempat menulis satu nota kecil di belakang buku ceknya, satu nota yang hanya dibaca Sarimah selepas upacara pengebumian selesai. Tulisan itu kabur, seolah-olah ditulis dalam keadaan tergesa-gesa, namun cukup jelas untuk mengusik jiwa. "Maafkan aku, Mah. Ada yang aku tak sempat beritahu. Tapi lebih baik begini." Apa maksud kata-kata itu? Apa yang Yusuf tidak sempat beritahu? Dan kenapa dia rasa lebih baik begini? Inilah persoalan yang terus menghantui Sarimah selama ini. Dan akhirnya, selepas lebih 20 tahun, dia memilih untuk membuka cerita yang mungkin tidak pernah diminta, tetapi perlu didengari. Sarimah juga mengakui bahwa dia pernah mengalami serangan panik hampir setiap minggu selama 3 tahun selepas kehilangan Yusuf. "Saya pernah mimpi dia berdiri di muka pintu, tangan penuh darah, tapi senyum. Saya bangun, menangis, dan tak mampu tidur semula," katanya sambil menahan tangis yang hampir pecah. Tetapi, apa yang benar-benar menggegarkan adalah apabila Sarimah menyebut tentang peti besi yang dikunci rapat di pejabat Yusuf. Menurutnya, hanya Yusuf yang memiliki kunci kombinasi untuk peti tersebut. Selepas kematian Yusuf, pejabat itu telah disita sementara untuk siasatan, namun tiada siapa pernah menyebut tentang isi kandungan peti itu.
Hinggalah satu malam. 5 tahun kemudian, Sarimah menerima panggilan tanpa nama. Suara lelaki tua di hujung talian hanya berkata, "Kalau kau masih simpan kod 3179Y, buka peti itu. Segalanya ada di situ." Namun Sarimah tidak pernah jumpa kod yang disebut. Tiada petunjuk, tiada arah. Dia menuduh dirinya terlalu lemah karena tidak terus menggali. Tapi dalam hatinya, ada rasa takut yang lebih dalam, dari sekadar ingin tahu rasa takut tentang apa yang mungkin akan ditemui jika dia benar-benar membuka peti tersebut. Dan malam itu, selepas 2 dekad memendam, Sarimah memilih untuk berkata sesuatu bukan demi dirinya, tetapi demi anak-anaknya, demi warisan Yusuf, dan demi suara-suara wanita lain yang turut pernah kehilangan, namun tidak pernah diberi ruang untuk bersuara. Kisah Sarimah binti Ahmad bukan sekadar kisah tentang seorang istri yang kehilangan suami. Ia adalah kisah tentang bagaimana kehilangan itu menjadi seperti kabus tidak kelihatan, tetapi menyelubungi segalanya. Ia adalah tentang luka yang tidak berdarah, tentang kebenaran yang tidak terungkap, dan tentang seorang wanita yang akhirnya mendengar semula suaranya sendiri. Namun satu persoalan masih tergantung tanpa jawaban. Apakah yang sebenarnya berlaku kepada Yusuf Majid pada malam terakhir itu? Sarimah binti Ahmad bukanlah nama yang asing dalam kalangan peminat teater klasik tanah air. Wajahnya yang pernah menghiasi pentas istana budaya, gerak tangannya yang lemah lembut tetapi tegas dalam lakonan bangsawan, kini tampak uzur dan diselubungi bayangan masa lalu. Namun, sesiapa yang pernah melihatnya ketika usia mudanya, pasti akan terhenti sejenak jika melihat wanita itu sekarang, karena meskipun garis-garis usia sudah menari di wajahnya, tatapan matanya masih menyala dengan kedalaman yang tidak mudah dibaca. Setiap pagi, Sarimah akan bangun sekitar pukul 5. Seperti yang biasa dia lakukan sejak zaman hidup bersama Yusuf. Dapur kayu di belakang rumah lama peninggalan ibu bapanya masih digunakan. Setiap kali dia menghidupkan api, aroma kayu terbakar bercampur dengan haruman kopi hitam pekat memenuhi ruang dapur. Dan di atas meja kayu bulat yang sudah agak condong satu sisinya, ada satu piring kecil berisi roti bakar yang selalu dia tinggalkan untuk Yusuf, satu kebiasaan yang tidak pernah ditinggalkan walau setelah Yusuf tiada. Dia suka roti bakar dengan jam nenas. Tapi dia tak pernah habiskan. Dia kata, "Kalau habiskan semua, nanti esok tak ada alasan nak duduk sarapan sama-sama lagi." Sarimah tersenyum pahit, menyentuh piring itu seolah-olah ia masih punya denyut kehidupan. Setiap perbuatan kecilnya, dari cara dia membancuh kopi, menyusun pinggan, membuka tingkap kayu di ruang tamu, adalah bayangan hidup bersama yang sudah tidak ada, tetapi enggan dia lupakan. Di dalam rumah itu, tergantung satu potret besar mereka berdua, ketika menghadiri Festival Film Malaysia yang ke-13. Yusuf dalam tuxedo hitam, Sarimah dalam baju kurung songket ungu kelam, tersenyum berseri. Namun jika diperhati betul-betul, senyuman Yusuf tidak benar-benar sampai ke matanya. Ada sesuatu yang disembunyikan. Sarimah sendiri baru perasan hal itu beberapa tahun selepas kematiannya, dan sejak itu dia tidak pernah mampu menatap potret itu terlalu lama. Dia mula menyimpan segala benda milik Yusuf dalam sebuah bilik khas. Bilik itu tidak besar, cuma sebidang ruang kecil di hujung rumah, tapi ia adalah seperti museum rahasia. Terdapat jaket kulit Yusuf yang masih tergantung di penyangkut rotan, jam tangan yang sudah mati sejak tahun 2003, dan sebuah kotak kayu berukir halus yang mengandungi surat-surat lama mereka berdua. Di dalam kotak, itulah tersimpan sekeping foto, aneh foto, yang tidak pernah dilihat Sarimah sebelum kematian Yusuf. Foto itu menunjukkan Yusuf duduk di sebuah meja kafe, menatap ke arah kamera dengan senyuman hambar. Di belakangnya, seorang wanita berbaju kurung merah darah berdiri dengan kepala sedikit condong. Wajah wanita itu kabur seolah-olah dirakam secara tergesa-gesa, atau mungkin disengajakan, dan di belakang foto itu ditulis dengan tulisan tangan Yusuf yang runcing dan tergesa, "Kalau aku tak sempat, tolong maafkan dia juga." Siapa wanita itu? Kenapa Yusuf meminta Sarimah memaafkannya? Semenjak itu, Sarimah kerap mengulang mimpi yang sama.
berulang setiap malam Jumat. Dia berjalan dalam kabus tebal di tepi jalan yang tidak berpenghujung. Di hadapannya, Yusuf berdiri membelakangi cahaya, memegang sesuatu kelihatan seperti sebentuk cincin perkawinan mereka, tetapi berdarah. Dia coba memanggil, tetapi tiada suara keluar dari mulutnya. Bila dia hampir menyentuh bahu Yusuf, lelaki itu akan perlahan-lahan lenyap dalam kabus, dan hanya tinggal satu ayat bergema di telinganya. Maafkan aku sebelum terlambat. Sarimah pernah coba mendapatkan rawatan terapi, namun setiap kali berhadapan dengan pakar, dia gagal membuka mulut. Bibirnya berat, dadanya sesak. Satu-satunya tempat dia mampu bercerita hanyalah di atas sejadah, dan pada naskah Al-Quran warisan ibu mertuanya yang sudah kekuningan, tempat dia mencatat doa-doanya bukan dengan pena, tetapi dengan air mata. Anak-anak mereka, Farid dan Nadia, kini sudah dewasa. Mereka sudah berkahwin, punya kehidupan sendiri di luar negeri. Farid pernah bertanya mengapa ibunya tidak pernah menjual rumah lama itu, atau setidaknya berpindah ke tempat yang lebih modern. Jawaban Sarimah ringkas, tapi penuh makna, kalau ibu pergi dari sini, nanti kalau dia pulang, dia tak tahu kemana nak cari ibu. Dan malam itu, selepas 2 dekad memendam, Sarimah memilih untuk berkata sesuatu bukan demi dirinya, tetapi demi anak-anaknya, demi warisan Yusuf, dan demi suara-suara wanita lain yang turut pernah kehilangan, namun tidak pernah diberi ruang untuk bersuara. Kisah Sarimah binti Ahmad bukan sekadar kisah tentang seorang istri yang kehilangan suami. Ia adalah kisah tentang bagaimana kehilangan itu menjadi seperti kabus tidak kelihatan, tetapi menyelubungi segalanya. Ia adalah tentang luka yang tidak berdarah, tentang kebenaran yang tidak terungkap, dan tentang seorang wanita yang akhirnya mendengar semula suaranya sendiri. Namun satu persoalan masih tergantung tanpa jawaban, apakah yang sebenarnya berlaku kepada Yusuf Majid pada malam terakhir itu? Sarimah binti Ahmad bukanlah nama yang asing dalam kalangan peminat teater klasik tanah air. Wajahnya yang pernah menghiasi pentas istana budaya, gerak tangannya yang lemah lembut tetapi tegas dalam lakonan bangsawan, kini tampak uzur dan diselubungi bayangan masa lalu. Namun, sesiapa yang pernah melihatnya ketika usia mudanya pasti akan terhenti sejenak jika melihat wanita itu sekarang, karena meskipun garis-garis usia sudah menari di wajahnya, tatapan matanya masih menyala dengan kedalaman yang tidak mudah dibaca. Setiap pagi, Sarimah akan bangun sekitar pukul 5, seperti yang biasa dia lakukan sejak zaman hidup bersama Yusuf. Dapur kayu di belakang rumah lama peninggalan ibu bapaknya masih digunakan. Setiap kali dia menghidupkan api, aroma kayu terbakar bercampur dengan haruman kopi hitam pekat memenuhi ruang dapur. Dan di atas meja kayu bulat yang sudah agak condong satu sisinya, ada satu piring kecil berisi roti bakar yang selalu dia tinggalkan untuk Yusuf, satu kebiasaan yang tidak pernah ditinggalkan walau setelah Yusuf tiada. Dia suka roti bakar dengan jam nanas. Tapi dia tak pernah habiskan. Dia kata, kalau habiskan semua, nanti esok tak ada alasan nak duduk sarapan sama-sama lagi. Sarimah tersenyum pahit, menyentuh piring itu seolah-olah ia masih punya denyut kehidupan. Setiap perbuatan kecilnya, dari cara dia membancuh kopi, menyusun pinggan, membuka tingkap kayu di ruang tamu, adalah bayangan hidup bersama yang sudah tidak ada, tetapi enggan dia lupakan. Di dalam rumah itu, tergantung satu potret besar mereka berdua ketika menghadiri Festival Film Malaysia yang ke-13. Yusuf dalam tuxedo hitam, Sarimah dalam baju kurung songket ungu kelam, tersenyum berseri. Namun jika diperhati betul-betul, senyuman Yusuf tidak benar-benar sampai ke matanya, ada sesuatu yang disembunyikan. Sarimah sendiri baru perasan hal itu beberapa tahun selepas kematiannya, dan sejak itu dia tidak pernah mampu menatap potret itu terlalu lama. Dia mulai menyimpan segala benda milik Yusuf dalam sebuah bilik khas. Bilik itu tidak besar, cuma sebidang ruang kecil di hujung rumah, tapi ia adalah seperti museum rahasia. Terdapat jaket kulit Yusuf yang masih tergantung di penyangkut rotan, jam tangan yang sudah mati sejak tahun 2003, dan sebuah kotak kayu berukir halus
yang mengandungi surat-surat lama mereka berdua. Di dalam kotak itulah tersimpan sekeping foto aneh yang tidak pernah dilihat Sarimah sebelum kematian Yusof. Foto itu menunjukkan Yusof duduk di sebuah meja kafe, menatap ke arah kamera dengan senyuman hambar. Di belakangnya, seorang wanita berbaju kurung merah darah berdiri dengan kepala sedikit condong. Wajah wanita itu kabur seolah-olah dirakam secara tergesa-gesa atau mungkin disengajakan. Dan di belakang foto itu ditulis dengan tulisan tangan Yusof yang runcing dan tergesa, "Kalau aku tak sempat, tolong maafkan dia juga." Siapa wanita itu? Kenapa Yusof meminta Sarimah memaafkannya? Semenjak itu, Sarimah kerap mengulang mimpi yang sama, berulang setiap malam Jumat. Dia berjalan dalam kabus tebal di tepi jalan yang tidak berpenghujung. Di hadapannya, Yusof berdiri membelakangi cahaya, memegang sesuatu kelihatan seperti sebentuk cincin perkawinan mereka, tetapi berdarah. Dia coba memanggil, tetapi tiada suara keluar dari mulutnya. Bila dia hampir menyentuh bahu Yusof, lelaki itu akan perlahan-lahan lenyap dalam kabus dan hanya tinggal satu ayat bergema di telinganya, "Maafkan aku sebelum terlambat." Malam itu, Sarimah tidak tidur. Surat tanpa nama yang tiba-tiba muncul di bawah pintu seperti menghantam segala keyakinan yang selama ini coba dia teguhkan. Dia duduk bersila di ruang tamu, di depan peti besi berwarna gangsa yang kini berdiri teguh seperti menatapnya balik, menunggu waktu untuk dibuka. Tangannya menggigil ketika menyentuh permukaannya, dingin, berdebu, tapi tidak asing. Ia seperti kulit masa silam, sesuatu yang pernah begitu dekat tetapi kini terasa terlalu jauh untuk disentuh tanpa gemetar. Kombinasi 3179Y masih terpahat dalam ingatannya. Namun, setiap kali dia coba memutar tombol peti itu, ada suara halus dalam dirinya yang berbisik, "Jangan, belum masanya." Dia tidak tahu kenapa. Mungkin karena dia takut jawaban di dalam peti itu akan merobohkan segalanya. Atau lebih menakutkan, tidak memberikan jawaban apa-apa. Tengah malam, bayangan Yusof kembali tidak dalam mimpi, tapi dalam bentuk yang lebih halus. Waktu angin menyapu daun-daun di luar rumah, Sarimah dapat mencium haruman minyak rambut lelaki itu, bau yang hanya wujud dalam kenangan. Ia menyelinap ke rongga udara seolah-olah baru saja dia melangkah masuk, menghela nafas panjang seperti dulu. "Mah, saya balik." Tetapi kali ini, tidak ada suara. Hanya sunyi yang menggema lebih kuat dari petir. Esok paginya, Sarimah memutuskan untuk menyelidik lebih jauh tentang gambar wanita berbaju kurung merah dalam foto yang disimpan bersama surat Yusof. Dia ke Pekan Lama, tempat Yusof biasa duduk menulis skrip. Kedai kopi tempat gambar itu dirakam masih wujud, walaupun telah bertukar tangan. Pemilik baru tidak mengenalinya, tetapi seorang pelayan tua di situ, Makcik Rosnah, yang sudah bekerja sejak 1996, memandang lama ke arah foto itu. "Wanita ini, saya rasa pernah datang, tapi bukan dengan arwah Tuan Yusof. Dia selalu duduk sendiri, menulis, tapi mata dia tuh selalu pandang ke arah meja belakang, seolah-olah sedang menunggu seseorang yang tak pernah datang." Sarimah menelan air liur. Ada sesuatu dalam nada Makcik Rosnah yang tidak kena. "Awak pasti bukan dia bersama suami saya waktu itu?" Makcik Rosnah menggeleng. "Tak, tapi saya ingat sesuatu yang pelik. Setiap kali wanita ini datang, dia akan pesan teh panas, tapi tak pernah minum. Dia cuma letak sehelai nota kecil di bawah cawan sebelum beredar." Sarimah hampir ingin bertanya lebih lanjut, tapi wanita itu sudah bangun menuju dapur, seolah-olah mengelak lebih banyak soalan. Dan yang lebih aneh, ketika Sarimah keluar dari kedai itu, dia terlihat seseorang memerhatikannya dari seberang jalan. Lelaki tua, berbaju Melayu lusuh, berdiri di celah bayang-bayang tiang elektrik. Bila Sarimah berpaling sekali lagi, dia sudah tiada. Bulu roma di belakang tengkuknya meremang tanpa sebab yang jelas. Beberapa hari kemudian, Sarimah menerima satu lagi sampul surat. Kali ini, ia tidak kosong. Di dalamnya, ada seutas rantai kecil dengan loket berbentuk hati. Bila dia membukanya, terdapat sekeping gambar-gambar Yusof ketika kecil, bersama seorang wanita yang tidak dikenali.
Di belakang gambar itu, tertulis dalam tulisan halus, bukan semua kebenaran itu untuk didengar mah. Sarimah tidak tahu harus percaya siapa. Adakah ini permainan kejam daripada seseorang yang ingin mengorek semula luka lama? Atau ini benar-benar warisan pesanan Yusuf yang belum sempat dia selesaikan? Malam-malam seterusnya menjadi semakin berat. Suara-suara halus mula muncul ketika dia bersendirian, bunyi kerusi bergeser, bunyi gelas bergetar di atas meja walaupun tiada angin. Kadang, pintu bilik akan terbuka perlahan, seperti ada yang keluar masuk tanpa jejak. Dia tidak berani beritahu anak-anaknya. Farid sudah cukup risau sejak Sarimah menolak ajakan mereka untuk tinggal bersama di kota. Tapi dia tahu sesuatu sedang coba mendekatinya. Sesuatu yang dia tidak faham, tapi sangat pribadi. Dan kemudian, ada satu insiden kecil tetapi mencengkam. Pada suatu malam gelap tanpa bulan, ketika dia sedang menyusun semula album lama, satu helaian surat jatuh dari celah-celah buku. Ia bukan milik Yusuf, melainkan ditulis oleh seorang wanita bernama Aminah. Surat itu bermula dengan kata-kata, "Yusuf, aku tak akan menuntut apa-apa, tapi kau janji akan cerita segalanya kepada dia sebelum semuanya terlambat. Aku hanya mahu anak kita tahu siapa ayahnya." Sarimah terpaku. Anak? Dia tidak tahu nama itu. Tidak pernah mendengar Yusuf menyebut sesiapa bernama Aminah. Tapi isi surat itu seperti luka baru ditoreh di atas daging lama. Apakah Yusuf pernah menyimpan hubungan sulit? Apakah benar dia punya anak lain? Dan apakah ini yang coba dia sembunyikan selama ini? Namun Sarimah tidak segera menuduh. Dia kenal suaminya atau setidaknya dia percaya begitu. Tapi kepercayaan itu kini berdiri goyah di ambang kebenaran yang belum terbukti. Malam itu, dia kembali ke depan peti besi. Kali ini, dia memegang tombol kombinasi dengan lebih berani. 3179Y, nomor yang datang entah dari mana, kini berputar dalam benaknya. Tetapi sebelum dia sempat memutarnya, lampu di ruang tamu padam. Bunyi pintu depan terbuka sedikit, dan dari kejauhan, suara lelaki menggumam, "Mah." Sarimah berpaling, tetapi tiada sesiapa. Lampu kembali menyala sendiri, dan peti besi kini sedikit terbuka. Hanya sedikit, cukup untuk memberi isyarat. Masanya sudah hampir, namun Sarimah tidak membukanya. Belum, kerana dia sadar ada sesuatu yang sedang memerhatikannya. Sesuatu yang tidak mau dia tahu terlalu cepat. Dan mungkin sesuatu itu bukan dari dunia ini. Hari-hari berikutnya berlalu dengan perasaan yang sukar dijelaskan, tidak tenang, tidak juga cemas, tetapi seperti hidup dalam selang kabus. Sarimah tidak pernah membuka sepenuhnya peti besi itu. Setiap malam, ia akan memandangnya, duduk bersila di hadapannya, seperti dua entiti yang saling menanti siapa yang akan mula terlebih dahulu, kebenaran atau keberanian. Ada malam-malam di mana dia hampir menyentuh gagang peti itu, tetapi jari jemarinya enggan tunduk. Seperti ada kekuatan yang tidak membenarkannya teruskan. Dan ada malam-malam lain, di mana dia terdengar suara Yusuf memanggilnya dengan cara yang dulu penuh sayang, sedikit malas, sedikit manja, tetapi bila dia bangkit dan mencari, hanya kegelapan menyambutnya. Di dapur, jam dinding lama kadang berbunyi 2 kali pada jam yang tidak sepatutnya. Sekali, ia berdenting 13 kali tepat pada pukul 1 pagi. Dan ketika itu, Sarimah sedang membaca surat kedua daripada Aminah. Surat itu tidak datang melalui pos. Ia muncul di dalam laci meja soleknya, dilipat kemas, dengan kop tarikh yang sudah pudar. 29 November 2003, sehari sebelum Yusuf meninggal dunia. Yusuf, aku tahu kau tak akan kembali. Aku hanya harap kau sempat pilih. Dia berhak tahu, atau dia akan hidup dalam bayang yang bukan miliknya. Sarimah tidak tahu surat itu ditujukan kepada siapa. Dia, di dalam ayat terakhir itu, apakah merujuk kepada dirinya? Atau kepada seseorang lain yang masih belum dia kenali? Waktu subuh, Sarimah terjaga daripada tidur yang tidak nyenyak. Di tingkap biliknya, embun menitis perlahan. Dia menarik langsir. Dan buat pertama kalinya, dia melihat seseorang berdiri di tepi pagar rumah, bukan samar-samar,
bukan bayang, tapi jelas, seorang wanita muda, berjubah merah gelap, dengan tudung labuh yang membalut separuh wajahnya. Wanita itu hanya berdiri memerhati. Tidak bergerak, tidak berkata. Bila Sarimah membuka pintu, hanya daun-daun kering yang berguguran di halaman. Sejak malam itu, Sarimah tidak lagi tidur di dalam bilik utama. Dia berpindah ke ruang sholat kecil, dekat dengan sejadah dan rak kitab-kitab lama. Di situ dia rasa tenang, atau setidak-tidaknya lebih dekat dengan sesuatu yang mampu menenangkan hati yang sudah terlalu lama diguncang persoalan. Farid dan Nadia menelepon lebih kerap. Mungkin karena mereka mulai rasa sesuatu tidak kena. Dalam setiap perbualan, Sarimah tersenyum dan berkata, "Ibu oke. Rumah ini masih penuh dengan kenangan." Tetapi dia tidak memberitahu tentang surat-surat itu, tidak tentang bayang-bayang, dan tidak tentang suara-suara yang semakin kerap memanggil namanya di waktu dini hari. Kemudian, dalam satu petang yang kelabu, Sarimah menerima panggilan telepon daripada nomor tidak dikenali. Suara di hujung talian adalah suara wanita. Perlahan, nyaring, dan sangat jelas. Dia sudah tahu, Mah. Tapi belum semuanya. Sarimah tidak sempat bertanya siapa pemanggil itu. Talian terputus dengan bunyi yang seakan bukan dari telepon biasa seperti bunyi pita film lama yang terbakar. Hari itu juga, dia kembali ke peti besi. Kali ini, dia tidak membawa lilin atau doa. Hanya dirinya, sebatang pen, dan sebuah buku nota kecil yang selama ini dia gunakan untuk mencatat mimpi. Dia memutar kombinasi itu 3179Y, dan peti itu terbuka sendiri. Perlahan, tanpa bunyi, seperti sudah bersedia sejak awal. Di dalam peti, hanya ada dua benda. Pertama, sebuah pita kaset dengan label bertulis tangan, "Untuk Mah, jika aku tak sempat." Kedua, satu dokumen dalam sampul keras, tertera cap pejabat Guaman. Tidak ada nama pengirim, hanya tarikh-tarikh yang sama seperti surat terakhir Aminah. 29 November 2003, Sarimah mengambil pita itu perlahan, memasukkannya ke dalam pemain kaset lama yang masih tersimpan di bilik belakang. Suara Yusuf mula kedengaran, serak tetapi tenang. "Mah, kalau kau dengar ini, maknanya aku dah tak ada. Aku minta maaf, tapi ada sesuatu yang aku tak pernah berani beritahu. Bukan kerana aku nak tipu, tapi kerana aku takut kehilangan kau. Aku takut kau tak akan pandang aku seperti sebelum ni." Diam seketika. Ada seseorang yang aku pernah kenal sebelum aku kenal kau. Bukan cinta, Mah, tapi kesilapan. Kesilapan yang bawa satu nyawa. Aku tak sempat jadi bapa yang dia layak dapat. Aku fikir, dengan berdiam, aku melindungi kau. Tapi aku salah. Maafkan aku. Rakaman itu berhenti di situ. Tiada penjelasan lanjut, tiada nama, tiada lokasi, hanya ruang kosong selepas suara itu, seperti rekod yang tidak pernah siap. Sarimah menatap dokumen dalam tangannya. Dia tidak membuka sampul keras itu. Entah kenapa, dia rasa dia belum bersedia. Atau mungkin dia tidak perlu tahu lebih dari itu. Petang itu, langit di kampung tempatnya tinggal berubah aneh. Burung-burung kelihatan tidak terbang seperti biasa. Angin datang dari arah yang berbeza. Dan di ruang tamu rumah tua itu, Sarimah duduk di hadapan potret mereka berdua. Dia menyentuh kaca bingkai, menghela nafas dalam, dan berkata perlahan, "Yusuf, kalau kau masih ada, aku dah maafkan kau. Tapi aku belum pasti aku kenal kau." Di luar rumah, seseorang meletakkan sekuntum bunga melur di atas tangga kayu. Tidak diketahui siapa, tidak dilihat oleh sesiapa. Bunga itu kekal segar hingga malam. Dan Sarimah, malam itu, untuk pertama kalinya, tidur dengan pintu peti besi, terbuka sepenuhnya. Tapi isi di dalamnya, selain pita dan dokumen, kini kosong. Kosong seperti jawaban yang tidak pernah dijanjikan. Kosong seperti ruang dalam hati yang tidak sempat diisi sepenuhnya. Kosong. Tapi, cukup untuk membiarkan kita bertanya, apa yang sebenarnya terjadi?
Dan apakah Sarimah benar-benar ingin tahu lagi?